Nasty, nasty, the blocks in the bar.
Les jurys, les danseurs et bien sûr, communal évidemment, voilà, DJ, toute cette équipe incroyable. Ouais, c'est abusé. C'est trop. Photographe, caméraman, je crois qu'on ne dit pas assez. Il y a vraiment trop de personnes. Merci. Au public, merci. Le public. Ouais, je vais la Marionnette, on besoin de sucre encore. J'en ai encore. Tu veux du sucre? MC. Hop là. C'est moi l'ex. Je t'avais pas compris comment ça ne criait pas. Hop là. J'ai fait ce que je peux là, je suis pas baskettrice. Je suis baskettrice du dimanche. Ça se voit comme ça, Je rappelle les noms des participants. On a TONBEE, on a Dai, on a Junior, on a Rubix, l'expérience et le charisme réunis pour vous. Lindsay à la 1, à la 2, à la 3. Merci à vous pour votre participation incroyable. Merci pour la musique, merci de m'avoir suivi. Merci de m'avoir écouté. Merci d'avoir dansé avec moi. Merci à tous. Applaudissez-vous pour votre incroyable énergie.
avec le vin. Et ça va bien, quand même, on va mettre ça dans sa chambre. Rentrez chez vous tranquillement, doucement. Ne vous perdez pas. SORO. Vainqueur. C'est où la photo? SORO. Elle est pas SORO. Ouais, mais... N'oubliez pas de suivre Climax sur Instagram, s'il vous plaît. Mais aussi tous les projets des participants. Bravo. Que ce soit influence web, que ce soit la formation lycée, que ce soit le studio là.